hpaw nga, chyu rung shada myit hkum garan lu. Ngai gaw di hkrang, nang gaw madung, shi gaw a si nga, chyu rung shada dai hku hkum tsun lu. Ngai gaw lu sum, nang gaw matsan, shi hpaji n chye, chyu rung shada hkum ginhka lu yaw. Wunpawng myu sha yawng, nga ai shara mi n-bung rai tim, ga ai amyu ga mi n-bung ai rai tim, Wunpawng myu sha yawng, dai lup dai hpang mung langai sha re, kamsham ai Karai mung Yesu hpe sha re. Dum ra sai, myu sha ni myit hkrum ra sai, myu sha ni myit hkrum ga, awng dang lam a npawt gaw, myit hkrum lam hta sha re. Haleluya! Hkye hkrang la Madu, asak daju chyeju Madu, Yesu Hkristu Du a mying ningsang grau htum a nga u ga law, ngu nna hkye hkrang la Madu a mying ningsang hpe shawng nnan shakawn shagrau nngai law. Ngwipyaw ai nhtoi nnan hte rau, Karai Kasang a tengman ai mungga hpe hkap madat hkam la nga ai amyu Wunpawng sha ni yawng hkra hte mung, dai Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara chyeju hte tutnawng e hkam la lu mu ga law, ngu nna kyu hpyi myit dum ai. Ya dai ni Karai Kasang a tengman ai mungga hta kalang mi bai jawm myit yu let asak hkrung lam hta gaw gap la lu na matu, ya dai ni anhte myu sha hta byin nga ai lam ni, anhte a nawku hpung ni hta, anhte a makam masham hpung ni hta anhte byin nga ai lam ni, anhte Karai Kasang a mungga hta adan aleng tsun da ai hpe e, anhte rau sha hti let anhte jawm n-gun la ga. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika, 1 Korinhtu laika daw kaba 12 daw kaji 14 kaw na 16, daw kaji 21, dai hpe anhte hti nna rau sha jawm n-gun la ga. Dai hkumhkrang chyawm gaw daw shan langai sha rai nga ai n rai, law law wa rai nga ai. Dai lagaw mahtang gaw ngai lata n rai nngai majaw, hkum hte n seng nngai, nga nna tsun a yang gaw, de a majaw hkum hte n seng ai n rai. Bai, dai ana gaw ngai myi n rai nngai majaw, hkum hte n seng nngai, nga nna tsun a yang gaw, de a majaw hkum hte n seng ai n rai. 21, myi gaw nang lata hpe ngai n ra de ai, nga nna n tsun lu ai. Abaw mung, nan lagaw yan hpe ngai n ra de ai, nga nna n tsun lu ai. Karai Kasang a asak hkrung ai mungga re ai majaw, madat hkam la sai ni yawng hkra hpe, dai Chyoi pra ai Wenyi gaw jahpaw jahprang chye na hkawn hkrang shangun u ga law. Ya anhte Karai Kasang a mungga hpe yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu hpe nye a hkye hkrang la Madu ngu na myit mu myit hkut kamsham sai, Madu Yesu Hkristu hta lahkawng lang shangai sai, Madu hpe gaja wa myit mu myit hkut kamsham sai Hkristan hpung masha ni rai yang gaw, dai Madu Yesu Hkristu ngu ai hkumhkrang hta daw shan ni anhte rai nga ga ai, ngu hpe mu lu ai. Anhte amyu nhpung timung, Hkristu hta kamsham sai ni rai yang gaw, yawng hkra gaw dai Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang hta nga ai ni rai ga ai. Amyu nhpung timung, anhte a myi man nhpraw nsam nhpung timung, tsun ai ga nhpung timung, htunghking lailen nhpung timung, ngasat ngasa nga ai shara dai daw buga ni nhpung timung, dai Madu Yesu Hkristu hta kamsham ai ni yawng gaw, Hkristu hta hkumhkrang langai sha rai let, myit masin ngu ai Madu Yesu Hkristu a myit masin hku nna, Hkristu ngu ai hkumhkrang kaw na Hkristu up hkang ai lagaw lata amyi ana gaw, shi a shara, myi a shara hta mung myi, na a shara hta na, n-gup a shara hta n-gup, lata a shara hta lata, lagaw a shara hta lagaw, shi a shara hte shi bungli galaw taw nga ai rai nga ai, ngu ai hpe tsun mayu rai nga ai. Dai majaw, dai hkumhkrang gaw da langai sha rai nna, dai daw shan ni gaw law law sha rai, law law rai nga ai da. Dai majaw da lagaw gaw, lagaw mahtang gaw, ngai gaw lata n rai nngai majaw hkumhkrang hte n seng ai ngu n mai tsun ai da. Dan na ana wa mung, ngai gaw myi n rai nngai majaw hkumhkrang hte n seng ai ngu tsun n mai ai. Hpa rai timung, lagaw hpe hkra timung, hkumhkrang kaw hkra ai, myi hpe hkra timung, hkumhkrang kaw hkra ai, rai nga ai, ngu hpe tsun mayu ai. Ndai langai hte langai gaw mara shagun hkat ai lam n nga ai. Dai 21 gaw dai hpe tsun ai, myi gaw da, nang lata wa gaw, myi gaw nang lata hpe ngai n ra nngai ngu tsun n mai ai da. Dan na, ndai baw wa mung da, ngai a baw wa gaw nang lagaw lahkawng hpe ngai n ra nngai ngu tsun n mai nga ai, ngu ai hpe mu lu ai. Tsun mayu ai gaw, n ra n mai ai. Ndai hkumhkrang gaw lagaw mung n nga n mai, shada da nang n seng dai ngu rai di kau jang, dai hkumhkrang sha machyi ai ngu hpe mu lu ai. Rai yang gaw, ya anhte Madu Yesu Hkristu hpe lu sai ngu ai nawku hpung ni, Madu Yesu hpe kamsham ai, Karai Kasang langai hpe sha kamsham ai, ya anhte myu wunpawng sha hta nawku hpung law law rai nga rai timung, dai Madu Yesu Hkristu hta hkumhkrang langai sha rai nga ai ngu hpe anhte mu lu ai. Rai yang gaw, lata wa gaw RC nga yang, lagaw wa gaw madung, bai nna myi wa gaw COC, na wa gaw Elegant. Dai zawn rai na, n-gup wa gaw RC, dai zawn rai na, shi shara hta shi nga taw nga ai, Hkristu ngu ai hkumhkrang hta nga ai teng rai yang gaw, dai hku rai na rai nga ai. Rai yang gaw, nang gaw shut ndai law, ngu nna lagaw wa n dum shami rai na, anhte hkawm ai ten hta, wa ahtu kataw let hkumhkrang wa grai machyi mat yang, lagaw nang shut ndai ngu kahtam di kau masha kadai mung n nga ai. Lagaw machyi ai shara gaw tsi ya she re, tsi la ai she re. Rai yang gaw, Hkristu hta anhte hkumhkrang langai sha rai yang, dai Hkristu hpe sha kamsham ai nawku hpung masha ni yang, nawku hpung ni rai yang gaw, shada da ginhka hkat na lam n nga ai. Shada da, kadai mung gade nawku hpung rai u ga, rai timung, tinang nga ai shara hta tinang bungli shi galaw na sha re. Ya dai ni anhte myu wunpawng sha ni hta nga ai nawku hpung ni gaw, shada da jahpoi hkat, asawng hkat, jahpyak hkat, shada da tsung tsun hkat, nawku hpung kata gaw mung shada da shara nang ai nye a shara, na a shara nga di shada da ginhka hkat. Dai gaw Hkristu a myit masin rai na kun, anhte myit yu ga. Hkristu hta rawng ai myit nan, nanhte hta rawng nga myit ga ngu ai lam rai kun? Hkristu gaw hkumhkrang re, Hkristu gaw anhte myit masin shara hta gaw, myit masin salum shara hta gaw, dai Madu up hkang ra ai. Dai hkumhkrang kaw up hkang ai gaw Hkristu rai ra, lagaw lata ni gaw anhte rai ra. Rai yang gaw, dai Hkristu hta rawng ai myit nan, anhte hta kaja wa rai nga rai yang gaw, shada hta jahka hkat ai, shada hta jahpoi asawng hkat ai gaw Hkristu a myit masin rai na kun? Hkristu a hkumhkrang kaw na daw shan chyen ni anhte rai na kun? Myit yu ga. Tsawra ai hpung masha ni e, tsawra ai nawku hpung masha ni e, anhte myit yu ga. Shada hta jahpoi hkat ai, asawng hkat ai ngu ai gaw, shada hta jahka hkat ai, ginhka ginrang hkat ai, hka wa baw, daw hten wa baw nga yang gaw, dai gaw Satan wa na myit masin she re. Hpa majaw nga yang gaw, Yawhan laika daw kaba 10, daw kaba 10 kaji 10 kaw e, lagut ngu ai gaw sat na, nat na, hpya lu hpya hta na nga she sai. Satan wa gaw jahten na, sharun na, jahpya na, nawku hpung de ta hpe mung jahten na, shabya na, jahka kau na, garan pru na, ding re myit masin yawng Satan a myit masin re. Mungga hku na asan hta ngai tsun dat na. Shada da ya dai ni gaw shada da kahkyin gumdin ai lam n nga. Shada da kaga nawku hpung rai tim tsun mayu gaw nawku hpung pawng ga ngu tsun mayu n re. Kadai mung gade nawku hpung rai nga rai tim, shi shara hta shara nga let anhte gaw Hkristu ngu ai hkumhkrang hta myit hkrum mang rum let anhte galaw ra bungli re. Nang RC wa shut ndai ngu na gau shale kau yang, nang lata n tu mat na. Lagaw wa, lawng wa, hkalup hpung wa, lagaw wa, nang shut ndai ngu na kahtam di kau yang, dai hkumhkrang n mai hkawm sai. Dai hte maren anhte sasana hta wang lu wang reng Hkristu a kabu gara shiga hpe, mungkan ting hta kabu gara shiga hpe e htawn tsun let anhte sasana jawm galaw na malai, shada hta jahpoi hkat, asawng hkat, shada hta ginhka ginrang hkat rai na sha, anhte amyu sha ni sa na ram n mai sa, du na ram n mai du re amyu sha ni byin taw nga ga law, dai hpe anhte dum ga. Nang gaw RC wa, nang gaw hkalup hpung wa, nang gaw madung wa nga na shada da ginrang ginhka hkat taw ai hte sha anhte bungli ngut taw nga. Dai hte sha byin taw nga na, gaja wa sasana mahkrun, sasana jawm galaw na magam bungli hta manu mana hpang hkrat taw nga ngu hpe gaw dum nga kun? Amyu wunpawng sha ni e. Dai hta n-ga na anhte Kachin ngu ai wunpawng amyu sha ni gaw, Lawngwaw Lashi, Zaiwa ngu ai, Rawang ngu ai, Lisu ngu ai, anhte amyu lakung kru nga ga ai. Ning re kaw na rai timung, anhte gaw dai Hkristu ngu ai hkumhkrang hta langai sha re zawn, Kachin ngu ai kata hta anhte amyu lakung kru ni gaw langai sha rai ga ai. Nang Lisu wa gaw shut ndai, nang pru mat u ngu yang, shi pru na n re, hpa majaw pru mat wa mai na n re, hpa majaw, dai hkumhkrang ngu ai, Kachin ngu ai kata kaw na sha re majaw, shi hpe, shi shut ai law ngu na shi hpe jahpoi asawng yang, nang sha machyi ai. Hkristu a lachyum gaw dai n re, shut jang, mi na zawn zawn re, galau kataw jang, tinang a lagaw hpe nang shut ndai ngu na sa kahtam di kau ai masha kadai n nga ai, dai machyi ai hpe he tsi ya ai. Dai majaw anhte gaw shut ai shada da, shut hkat ai hpe shada da tsi hkat ra ai ni anhte tai ra re. Ya dai ni gaw, kahtam matut kahtam di kau hte bung taw nga ai. Rai yang gaw, dai Madu Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang la lunghkrung hta gaw gap ai nawku hpung ni tai taw nga ai kun? Dai Madu Yesu Hkristu ngu ai hkumhkrang kaw na daw shan chyen ni anhte rai nga ga n kun ngu hpe myit yu ga. Hkristu a hkumhkrang kaw nga taw ni rai gaw, nang gaw ICU lata wa shut ndai ngu na kahtam di kau ai gaw, dai gaw Hkristu a myit masin gaw shang n rai kau a. Anhte myit yu ga. Dai majaw anhte amyu wunpawng sha ni myit hkrum na ram n hkrum ai, rawt jat na ram n lu rawt jat ai, lawt na ram n lawt ai. Anhte myit hkrum ai lam gaw awng dang ai lam re, makam masham lam hta myit n hkrum ai. Shinggan gaw amyu sha lam hta mung myit n hkrum ai. Lawng wa, lawng wa hku galaw mayu, lawng wa ngu ai hku galaw mayu, Jinghpaw wa Jinghpaw hku, kaga ni kaga hku, lisu lisu hku, shada da ngai ngai ngu nga taw nga yang gaw, Hkristu a daw shan ni gaw anhte naw rai nga ga ai kun? Hkristu a myit masa gaw hka hkat na, daw hka hkat na, jahten sharun hkat na, jahpoi hkat na, asawng hkat na, dai gaw Hkristu a masa n rai na sai, anhte myit yu ga. Dai majaw anhte amyu wunpawng sha ni, dai Madu Yesu Hkristu hpe lu sai ni ngu ai, kaja wa Hkristu hta hkumhkrang langai sha rai let, dai Madu Yesu Hkristu gaw myit masin rai let, anhte gaw lagaw lata myi nna rai nga ai, ngu hpe chye na hkawn hkrang let, shada da mara shagun hkat ai lam n nga ai, shada da jahpoi asawng hkat ai lam n nga sha, anhte gaw langai sha rai na, nawku daw jau rai timung, anhte bung n bung ai rai timung, bung hkra rai na Karai Kasang kaw e, anhte nawku daw jau let, kamsham ai Karai langai kaw sha anhte myit hkrum mangrum let, anhte amyu sha ni rau sha nawku daw jau myit hkrum mangrum ai rai yang, anhte amyu sha ni a awmdawm ahkaw ahkang mung lu let, dai Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga sasana magam bungli hta mung grau nna shachyen shaja lu ai amyu wunpawng sha ni byin wa na re law, ngu nna Karai Kasang a mungga hte ndai ram mi hte e n-gun jaw mayu nngai law, sakse hkam mayu nngai. Yawng a ntsa Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju hte hkam la lu mu ga law. Wunpawng myu sha yawng nga ai shara mi n-bung rai tim, ga ai amyu ga mi n-bung ai rai tim, Wunpawng myu sha yawng, dai lup dai hpang mung langai sha re.